reprend une vidéo. Impossible de filmer en direct. Impossible. Ça bloque. C'est un théâtre assez particulier, des jeunes qui jouent au badminton et des policiers qui leur demandent d'arrêter. Ah non, peut-être pas, on va voir. Faisais du sport ça avec un masque, moi je peux pas respirer, j'ai une sinus, j'ai un sinus. J'ai une sinus, j'ai un médical, j'ai une sinus, tu peux pas mettre une demande souvent, tu demandes. Vous pouvez me demander avant de fumer les bouches. Excuse-moi. C'est Kéros, c'est un média libre, il faut montrer ce qu'ils font, donc désolé de ne pas te demander. Ce qu'il faut, si tu veux, parce que j'ai pas. quelqu'un fait du sport, je sais pas si vous faites normalement avec un mec qui a un sinus, j'ai un sinus. Comment lui il va savoir que j'ai un sinus, je sais pas. J'ai un truc médical, j'ai un épaississement de mon face de 4 cm. Toi tu peux le faire toi? Moi je peux pas le faire. Est-ce que tu as un document? Ce serait bien de le montrer. Non, je mens pas, j'ai les... Non, de le montrer, tu as pas un document. J'ai un document, j'ai les emails, j'ai tout. Donc les jeunes font du sport ici au bois de la Cambre et on les empêche de faire du sport. Par contre, le fait qu'il y avait des produits chimiques dans les masques vendus par le gouvernement, ça, on n'entend pas parler. Non. C'est assez incroyable. C'est incroyable. C'est incroyable. Donc on demande aux gens d'arrêter de jouer au badminton, d'être assis par beau temps. On va aller chez les cavaliers. Bravo, hein. Merci. On va aller chez les cavaliers. Ça vous dérange pas si je filme? Ça vous dérange chez Kéros? Als grondgebied is verplicht in het ook. Als je zit toe. Donc en pleine nature. Die wetten niet, wij kunnen daar ook niet aan doen, maar wij wijzen jullie er wel op. dat het Donc en pleine nature, on doit mettre un masque. Les gens en ont complètement marre. Ik hoop dat u dat ook begrijpt. C'est incroyable. Pas d'alcool. Il y en a marre, franchement. J'ai du mal à filmer comme journaliste avec un masque. Et à parler. C'est pas possible, quoi.